Эртден ашхы болсун, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джанкёзланы Медина. Озгъан ыйыкъда эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден хапар айтабыз. Халкъыбызны белгили уланы, бютеу джашауун театрны сахнасында миллетибизге къуллукъ эте ашыргъан Тохчукъланы Хусейни джашы Борис джашаудан кетди. Халкъыбызны проект программаларына кёре, Къызыл Октябрь элде джангы джарыкълыкъ юйню мекямын ишлейдиле. Уллу Ата джурт къазауатны аллында ахырына дери урушха къатышхан Темирланы Алийни джашы Хызыр арабыздан кетди. Республиканы школларында ата джуртларын сюйдюрюрге, патриотлукъгъа юретиу ишле къызыу барадыла. Озгъан кюнледе Россия Федерацияны Президенти Владимир Владимирович Путин Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашидге кърал къуллукъда ишлеб, кесини борчун мийик дараджада толтургъаны бла, миллетлени джашау болумларын игилетиуге кесини уллу юлюшюн къошханы себебли, Россияны сыйлы ордени, Орден Почёта бла саугъалагъанды. Биз аны бу уллу джетишимлери бла алгъышлайбыз, ишинде, джашауунда да уллу джетишимле теджейбиз. Россия Федерацияны искусстволарыны махтаулу къуллукъчусу, Къарачай драма театрны баш режиссёру, бютеу джашауун театрны сахнасында ашыргъан Тахчукъланы Хусейни джашы Борис арабыздан кетди. Аллах джандетли этсин. Халкъыбызны культурасын, тин байлыгъын кёлтюрюуде кесини уллу юлюшюн къошхан, Россия Федерацияны эмда Абхазияны искусстволарыны махтаулу къуллукъчусу, Шохлукъну ордени бла саугъаланнган Къарачай драма театрны баш режиссёру Тохчукъланы Хусейни джашы Борис джашаудан кетди. Джандетли болсун. Аны бюгюн ахыр джолгъа ашыра республиканы драма театрны аллында митинг этилди. Бери келген къуллукъчула, республиканы муфтийи Бердиланы Исмаил хаджи дуа окъуб, бошагъандан сора къалгъанлагъа сёз берди. Джыйылгъанланы аллында Къарачай драма театрны директору, Къарачай-Черкесия бла Къабарты-Малкъарны халкъ артисти Гочияланы Руслан, Россия Федерацияны халкъ артисти, кёб джылланы Тохчукъланы Борис бла бирге сахнада ишлеб тургъан Акъбайланы Азрет, Россия Федерацияны халкъ артисти, Орус драма театрны директору Биджиланы Хасан, Ленинградда Тохчукъланы Хусей бла бирге артистликге окъугъан, кёб джылланы да биргесине ишлеб тургъан Россия Федерацияны махтаулу артисти, Къарачай-Черкесияны халкъ артисти Ёртенлени Борис, дагъыда башхала ахыр джолгъа ашыра кёб джылы сёзле айтдыла. Бюгюн къарачай миллетни, къарачай театрны, бютеу республиканы ушул кюнлерини бириди. Бизни арабыздан Тахчукъланы Хусейни джашы Борис, бизни режиссёрубуз, ма бу театрда ишлеген, арабыздан кетген, джандетли болсун, джатхан джери джумушакъ болсун. Биз Борис бла 1957 джыл тюбейбиз да, былайда, Ленинградда театр институтха барабыз. Бир 18 адам болуб барабыз. Артда дагъыда тёртеулен келе, 22 адам мындан, Черкесск шахардан, республикадан, анда окъуйбуз Ленинградда. 18 актёр, эки театровед, бир художник, бир, неме, режиссёр. Энди ма бюгюн аладан тёрт-беш адам къалгъанбыз. Ма бюгюн а бек бушуу кюнлерибиз бириди. Бизни тамадабыз, бизни, къайдам, орусча айтсакъ, лидерибиз, бизни аллыбызда баргъан адамыбыз кетгенди да, ол уллу бушууду. Ма Борисни кючю бла 1963 джыл Къарачай шахарда 8 мартда «Огъурлу» деб спектакльни салгъанбыз. Ол къарачай театрны туугъан кюню деб айтыргъа боллукъду. Андан сора Борис «Красный восход» деб, «Чёрный ноябрь 43-го года» пьесала джазыб, аны кеси ма былайда театрда орусча салгъан этген. Андан сора къарачай тилде бир талай спектакльле салгъанды. Кёб спектакльле орус театрда, къарачай театрда, башха театрлада салыб, телевидениеде кюрешиб, бек уллу къыйыны киргенди миллетибизге, ма бу театрны, культураны юсюнде. Ол бизге къарнашлыкъ да, тамадалыкъ да эте эди. Кёб затха юретген эди. Биз да, Аллах айтса, ма ол юретген, ол кёргюзтген джолда барыб турлукъбуз кёп джылланы мындан ары. Джандетли болсун, джатхан джери джумушакъ болсун. Халкъыбыз бери туугъан джуртуна къайтып келгенден сора эллерибизде, шахарларыбызда Токъчукъланы Борис артистле бла бирге биринчи болуп «Огъурлу» деген спектакльде ойнагъанды. Андан сора джыллада Борис кеси талай спектакль джазып сахнагъа салгъанды. Аланы арасында «Ноябрны къара кюню» деген спектакльде кеси Сталинни ойнагъанды. Анга кёре дагъыда башха спектакльлени джазып, алада ойнап тургъанды. Ол кесини бютеу джашауун сахнада, миллетини аллында, аны джарсыууна къайгъыра ашыргъан уланланы бири эди. Бюгюн Къарачайны къара кюнюдю. Бу спектакль джазгъан сагъатчыкъда Токъчукъланы Борис Къарачайны къара кюню деп, Къарачайны кёчгюнлюкню юсюнден спектакль джазгъан эди. Спектакль этген эк, кёргюзтген да этген эк. «Чёрный ноябрь 43-го года». Ма бусагъатда ол бизге ол чыгъармасын къоюп, керти дуниягъа, ол дуниягъа кетип барады. Алай а бизге, къалгъанлагъа, бу да бизни бир аман кюнюбюз, къара кюнюбюздю. Дунияны башында болмагъанча аллай бир иги адам эди. Кесини ишин иги билген, кесини джюреклигин миллетге теджеген. Ол 65 джылны театр искусствону, къарачай миллетни театр искусствосун ёрге кётюргенлей тургъанды. Джашауун анга бергенди. Биз, джаш тёлю, аны сохталарыбыз, менден гитчеле да бардыла аны сохталары, къарачай театр аны этген ишин, аны тырмашхан ишин барын да кёкге дери чыгъарып, алай тутханлай турлукъбуз, эсибизде тутарыкъбыз. Ол бизге ёлгюдю. Аллах рахмат этсин. Миллетин бек сюйген, адамланы арасында шохлукъну, бирикмекликни сакълап, рахатлыкъгъа чакъыргъанлай тургъан адам эди Токъчукъланы Борис. Миллет драматургияны да магъанасы, ол пьесаланы магъанасы не болургъа керекди? Къарачайда бусагъатда эм уллу проблемала ангычылыкъды, иннетди, культурады, адепди. Ма ол затла тас болуп баралла. Джашаудан тас болуп баралла. Джаш адамла аланы унутуп, биз тамадала да иги сингдиралла болмазбыз. Ма ол джанына барыбыз кюреширге керекбиз. Культура джанын, адепни, намысны джюрютюу джанындан, ма ол джанындан бек абзырап турабыз. Аны салмасакъ орнуна, миллетни миллетлиги къаллыкъ тюлдю. Сора аны тышында тил деп да, тил. Сёз ючюн, тилибиз да, ол да тас болуп барады. Тас болуп барады. Эм бир-эки кере газетде да джазгъан эм, энтда къайтарып айтама, тилни эм уллу, неме, джаярыкъ не затды? Театрды. Миллетибиз иги миллетди, огъурлу миллетди. Къалгъан миллетлени арасында, энди мен ёрге да чыгъармайма, энгишге да этмейме, алай болса да бир да огъурлу миллетди. Къачан да кишиге заранын джетдирмеген миллетди бизни миллетибиз. Ол себепден миллетге иги болугъуз, аны джарсыууна къараргъа эсигизни ары буруп туругъуз къачан да. Миллетге ачыкъ болугъуз, миллетни джумушун баджарыгъыз. Токъчукъланы Борис Къарачай театрны баш режиссёру болуп кёп джылланы ишлеп, 80-ден аслам спектакльни сахнада салып миллетге кёргюзгенди. Уллу сынамы бар эди. Арт джыллада чыгъармачылыкъ бла да кюреше эди. Талай китапны авторуду. Аны энтда джазаргъа деп джыйгъан кёп материалы да бар эди. Миллетибизни тарихине кесини юлюшюн къошхан уланыбыз Токъчукъланы Хусейнни джашы Борисни этген ашхы ишлери, джарыкъ тюрсюню эсибизде кёпге къаллыкъды. Цоцаланы Ахмат, Долгов Максим, «Джангылыкъла». Коронавирус ауруу бютеу къралыбыздача бизни республиканы да кючлегенди. Анга медикле къаршчы туруп, элледе, шахарлада вакцинадан прививка этедиле. Джёгетей райондан Халкёчланы Зумрат. Бюгюнлюкде бютеу джер юсюне эмин ауруу коронавирус джайылгъанды. Республиканы талай району бла шахарларында госпиталла ишлейдиле. Медикле адамланы аурууларын мадарларына кёре багъадыла. Дарман багъыу да джарамай, джашаудан кетгенлени саны да кёпдю. Джёгетей район эмда шахар больницаны баш врачы Шакъманланы Марат айтханнга кёре, аурууну эм къызыуу кетип башлагъанды. Ма бу вирус бла ауругъанла бла сизни ишигиз къалай барады? Ауругъанла ма бюгюн кюннге кёпмюлле? Ма бюгюн кюннге госпитальда бюгюн джатып тургъан адам 156 адам джатып турады. къарайбыз да, бир кесек азгъа ауругъан айланнганды. Адамла да уже айтхан затланы этип башлагъанла, маска деселе, аны киелле, вакцинация деген чотха да уже ёс бере башлагъанла. Ал госпитальда 200-ден артыкъ адам жатып тура эди. 200, 230, 240 жатып тура эди. Бусагъатда 156 адам жатып турады. Бу ауругъа къаршчы вакцина чыкъгъанды. Аны этдирирге кёп адам къоркъуп тургъан эселе да, энди андан болушлукъ излеп, вакцинаны этдиредиле. Аллында къатларына жууукъ къоймагъанла да, бусагъатда уже соруп, неме этип, бу машинала барып юйлеринде этелле вакциналарын. Кёбюсю огъай дегенле уже юйлерине чакъыралла, ол жюрюялмагъанла, келалмагъанла поликлиникагъа. Мен ангылагъаннга кёре, мен кесим да этдирип турама вакцинаны, вакцинасыз а боллукъ тюйюлдюле. Ма былайда госпитальда къарагъанлагъа кёре да, айтханларына кёре, вакцина 100 процентге барына да жараяллыкъ тюйюлдю. Барды вакцина жарамай къалгъанда, дарман жарамай къалгъанда, адамланы ёлгеннге, къууанчха барсанг, аллай бир ракдан бир алдым, быллай бир этдим дегенле кёпдюле. Ну, кимге бири жарап къалады, кимге 100 да жарамай къалады. Аны амалтын вакцина этгенле тынчыракъ ауруйдула. Ала тынчыракъ ауруйла, кёбюсю бизге келмейдиле. Бизге келгенле да алай къыйын болмайдыла. Ёлгенлени ичинде да аз ёлген болады вакцина этилгенледен. Ауруп башлагъанлагъа дохтурланы айтханлары, аурууну тереннге иймей, анализ берирге керекди. Анга кёре дарман-дары да буюрадыла. Ауруп башлагъанлай, ол адам билген этеди неден ауругъанын, ол къайда болгъанды, ол юйюнде тургъанлай, аны къатына киши келмегенлей, ол аурурукъ тюйюлдю. Ол ауруп башлагъан эсе, аны къатына адам келгенди, анга ауруу жукъгъан этгенди. Ол температурасын мерить этеди. Ол температурасы кётюрюлюп башлагъанлай, участковый врачы барды аны, терапевтле бардыла. Ол аны чакъырадыла. Аны чакъыралла, ала келелле, къарайла, тамагъындан анализге мазок алалла. Аны бла айтхан этелле аны этерик ишлерин. Анга кёре, андан сора рентгеннге иелле, КТ-гъа иелле, анализлерин алалла. Только врачларына айтсала, врачлары аланы къарайдыла, жарайдыла врачлары алагъа. Ма бюгюн кюн кесинги медперсоналынг бла, къайдам, дохтурларынг бла разымыса сен, къалай къарайла, сен ангылагъанча былай, ма бу келген ауругъан адамлагъа? Биз уже былтыр да къарагъанбыз былагъа, быйыл да къарайбыз. Энди персонал да арыгъанды бир кесек, ишлегенле да. Ну, арыгъанларына кёре бек кюрешелле, къолларындан келгенин аямайдыла. Бу ауруу жер юсюнден кетгинчи, барыбызгъа да дохтурла адам жыйылгъан жерге аз барыргъа, маскаланы киерге, сакъ турургъа чакъырадыла. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Жангылыкъла». Бютеу Россия Федерацияны ичинде бара тургъан миллет проектини кючю бла бизни республикада да кёп иш этиледи. Къызыл Октябрь элде да жангы жарыкълыкъ юй ишленеди. Андан бу репортажыбыз. Къызыл Октябрь эл республикада эм уллу элди. Мында бюгюнлюкде 6000-нге жууукъ адам жашайды. Алай а элни ичинде гитче клублары болмаса, жарыкълыкъ ишлени бардырыргъа мадар жокъ эди. Энди жангы мекям ишлениуню къолгъа алгъандыла, элчилени кесинден ишчи бригадала къуралып, кече-кюн демей, къысха заманны ичинде мекямны аякъ юсюне салгъандыла. Бюгюнлюкге башын жабып, энди ичинде боллукъ ишлеге къарап башлагъандыла. Дом культура ишлейбиз. Площады 250, 860 квадратный метрди. Ичине сыйынныкъ адамла, 250 адам сыйынныкъды. Ишлегенле октябрьчы жашла ишлейди. Жангы жылгъа срогуду, этип къоярыкъ болурбуз, айтды. Жарагъаны, сабийле жыйыллыкъла, эски клубда да тепсерге, немеге юйретип тура эдиле сабийлени. Мында да аллай боллукъду. Библиотекасы боллукъ. Кёп иги затлар боллукъду. Заказчик Гидрострой Фотонду. Хар айтхан затыбызны келтирип барады кюн сайын. Керекли этмейди. Ишигиз толу барамы? Барады, толу. Тохтамай. Тохтамай, ма башын жабабыз, ичин сюртебиз. Былайда, так, сегиз, алты, 14, алада беш, 20 адам ишлейбиз. Азы бла. Сагъат тышын этерге келликле, немени, зданияны. Да жангы жылгъа, Аллах айтса, къалса былай тёгерекчиги къаллыкъ болур. Ансы ичинде затын этерикбиз жангы жылгъа. Элибизни главасы Эркенлени Эмир келип, не кереклибизге къарайды. Жунчутмайды. Болушады. Бары да бек кючлю ишлейле, сау болсунла. Жашланы кёллери жарыкъды, кюн сайын дегенча машинала бла талай тюрлю материалла келип тургъаны себепли иш тохтаусуз барады. Ишлегенлеге кесини ыразылыгъын билдиргенди элни башчысы Эркенланы Эмир. Жарыкълы юйню ишлеп башларына быйыл жыл да неме жыл болду да, чунчулу жыл. Жай жангур жауп туруп, августда башлалла болду эм ишлеп. Ну, айтханына кёре, быйыл уже битерикди дейле, Аллах айтса, жангы юй да битерикди. Къайдам, эски клубубуз да аман тюл эди. Аллах айтса, бу жангы клубну ичинде да элибизге иги хапарла, къайдам, иги затла болду деп ышанабыз. Къайдам а, глава республикабыз Темирзов Рашид Борисбекович элибизге эс бёлюп, къалай айтырыкъма, внеплановый дегенча салып, салып къалдыкъ. Аны салгъан, андан сора да элни баш жанында кёпюр бар эди, оюлуп тургъан, аны да къолгъа алгъанла, аны да, Аллах айтса, айтханына кёре, аны да быйыл битдирликдиле дегенле. Энди жыл ма элибизге сау-эсен болсакъ, 90 жыл боллукъду да эл къуралгъанына. Ол заманнга, Аллах айтса, баям, жангы кёпюр да болса, жангы юй да ишленсе, дагъыда тилеп турабыз. Къарнайтдан келген жолубузну да ол да этилсе, аны бла октябргъа, ол 90 жылына бек иги саугъа боллукъду. Къайдам, октябрьчыла бары да, ма, элчилерибиз бары да, къайдам, правительствогъа да, ма, Рашид Борисбековичге да, барына да разылыкъ этелле. Андан сора, ма, элден жашыбыз биринчи кере Госдумагъа депутат болду да, Ёзденлени Борисни жашы Жаширбек. Ол да сау къалдыкъ. Хаман да элге болушад. Энди элден къоюп салмай, республикада болушхан хапары чыгъад. Аллах, къайдам, барын да этгенлерин къабыл этсин, Аллах сууаплыкъ этсин этген жумушларын. Биз аланы барына бек ыразыбыз. Хауа болуму аман болмай, сууукъла тюшгюнчюн, Жарыкълыкъ юйню мекямын Жангы жылны къууанчына битдирип, анда уллу байрам этер муратлары барды элчилени. Ол муратларына толу жетсинле. Жангёзлени Медина, Бердиланы Расул, жангылыкъла, Зеленчук район, Къызыл Октябрь эл. Энди уа рекламаны заманы жетди. Существует множество способов сделать предложение. Но главное, что вы решились. 585 «Золотой». Тысячи причин услышать «да». Огромный выбор меховых новинок, скидки до 50% и другие выгодные предложения. Это где? Всё это на выставке «Меховые традиции». 25 ноября, Карачаевск, Дворец спорта «Олимп». 26 и 27 ноября, Черкесск, ЦРП. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России «Карачаево-Черкесия». В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Тебердиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск — Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда янгы социаллыкъ манилиги болгъан меканланы къурулушу башланаякъ. Абаза район акыт Кварпнла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла эгьи амгӏваква раъаща ахьчӏварала анхараква акӏушитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога: транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование. Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения, ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь. Желаем успехов! Урунууну, къазауатны да ветераны, кёп джылланы Теберди заповедникге чегетчи болуп ишлеп тургъан халкъыбызны белгили уланы Темирланы Алийни джашы Хызыр 101-чи джылында джашаудан кетди. Сыйлы адамыбызны юсюнден Чотчаланы Ахмат. Уллу Ата джурт къазауат тохтагъанлы 76 джыл болду. Ол ачы къазауатда болгъан ветеранларыбызны саны кюнден-кюннге аз бола барады. Энтда бир джигит уланыбыз бизни арабыздан кетди. Ол тебердичи джаш Темирланы Алийни джашы Хызыр эди. Джандетли болсун. Ата сыры балада дегенлей, аны атасы, къарт атасы да патчахны аскерлеринде офицерле болуп къуллукъ этгендиле. Хызыр да, аны къарнашлары да тёрт джаш болуп, Уллу Ата джурт къазауатха кетгендиле. Аладан къуру Хызыр урушну ахырына дери немец фашистле бла къаты сермешлеге къошулгъанды. Курская дуганы эм ачы джерлеринде сюнгю урушлагъа кирген аскерчилени бири эди Хызыр. Джигитлиги юсюнден кетмеген таулу джаш къазауатны ахыр кюнлеринде джаралы болуп госпиталгъа тюшеди. Андан сора къайтхандан бери Азияда юйдегисин, анасын тапханды. Туугъан джуртуна къайтхандан сора Теберди заповедникде уруннганды. Кимге тюбесе да, джылы саламлаша, сабыр сёлеше, игилик-ашхылыкъ теджеучен эди. Аллах сизге узакъ ёмюр буюрсун. Аллах ишлеген ишигизден бет джарыкълы этип, къууаннганлай джашарча этигиз. Кёп джашагъыз. Сизнича джашларыбыз кёп болсунла аллыбызда. Къралны тамам иги заманын тутасыз. Аллах мындан да иги этерча насып берсин сизге. Бушуу хапарны эшитгенде, аны джууукъларына республиканы башчысы Темрезланы Рашид къайгъы сёз берип, ыразылыгъын билдиргенди. Биз анга къошула, джатхан джеринг джумушакъ болсун, джандет болсун дейбиз. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Республиканы школларында ата джуртларын сюйдюрюуге, патриотлукъгъа юйретиу ишлеге устазла уллу эс бёледиле. Хар бир школда юнармия отрядла къуралып, излеу ишлени бардыра, кёп ветеранланы суратларын «Ёлюмсюз полкга» салгъандыла. Огъары Тебердиде аллай иш къалай баргъанындан бу сюжетибизде. Огъары Теберди школда сабийлени патриотлукъгъа, ата джуртларын сюерге юйретгенлей турадыла устазла. Школну кесинде бир бёлмени берип, аны ичине кёп затны джыйгъандыла. Эм алгъа айтырыбыз, юйню ичинде эм онглу орунну алгъан ала бу элден Уллу Ата джурт къазауатха кетген, анда джигитлик этип джан берген, андан бери къайтып келген джашланы суратларын джангыдан джарашдырып, сабийле къолларына алып, парадха чыгъарча болгъандыла. Аны тышында да школну завучу Хубийла Насият юнармиячыланы кабинетлерине кёп затны келтирип салгъанды. Аны юсюнден айтады устаз. Кабинет юнармии деп турабыз, районный кабинетди. Отрядыбыз барды 14 сабийден, формалары джарашып, хар нелери джарашып. Бу кёрген ишлеригиз да барысы да ол сабийле ишлеген ишлеле, поделкалар да бар, рисуноклар да бар, кёп тюрлю затла ишлейле, кёп тюрлю затла этеле. Неме, районный кабинетди. Къарыуубузгъа кёре ичинден да эте, джарашдыра барлыкъбыз. Выставкалагъа да барала, конкурслагъа участвовать этеле, исследовательский работала да джазала, призовой месталары да кёп, бек кюрешеле. Къарыуларына кёре этелле, кюрешелле. А ма бу немелеригизни, суратларыгъызны къалай этгенсиз, муну къалай ишлегенсиз? Суратларыбызны уа бу музейде джыйылыб тургъан суратла эдиле. Биз быланы коллективни кючю бла, коллективни къарыуу бла, джангыдан сабийлеге да къолларына тутханла да таб болур, иги болур деб, джангыдан обновить этдирген, ну, ариу этдиргенбиз, джарашдырыб, неме да, 60-дан артыкъла, энтда джыйыла тургъан картла да бар, келтиргенле да бар. Барысын да бирден джыйыб, муну биз 100-ге джууукъ портрет этерге турабыз. Бу уа сабийлеге бек кёб затха джарар. Бу адамланы эслеринде тутуб, бу адамланы унутмайын, бу саулай къралыбызгъа, элибизге, джерибизге хорламны келтирген адамла да, алагъаны эслеринде тутарча. Патриотический, конечно, ол затлагъа да джарай, барысы да, барысы да ол патриотический работаны бардырыргъа деб турабыз. Аллайгъа джарайды. Юнармиячыла школда кёб зат этедиле. Излеб, ветеранланы, къазауатда ёлген джашланы атларын тизимлеге саладыла. Суратларын алыб, «Бессмертный полкну» санларын ёсдюрюб барадыла. Тоталаны Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, бюгюн ингирде 17 сагъат 15 минутда белгили джамагъат-политика къуллукъчу, «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат бирлешини Гитче Къарачай районунда тамадасы болуб тургъан Ёзденланы Харунну джашы Аубекирни биргесине ишлегенле, тенглери эсге тюшюрлюкдюле. Андан сора белгили нотариус Абайханланы Азнаурну джашы Артур законда тюрлениулени эмда адамлагъа таблыкъ джумушланы юсюнден хапар айтырыкъды. Муну бла джангылыкъларыбызны бошайбыз. Хар юйге, юйдегиге саулукъ, рахат джашау теджейбиз. Биз айтырча, кёргюзтюрча, къууанч хапарларыгъыз кёб болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республикада къачхы кюнле сууукъдан сууукъ бола барадыла. Бюгюн бютеу республиканы джеринден эртденбладан башлаб ингирге дери къар джауарыкъды. Кюндюз 2-4 градус джылылыкъ сакъланса да, кече 5-6 градусха дери сууукъ боллукъду. Тау районлада къар джауарыкъды. Алай а тамблагъа эриб, суула бузларыкъдыла. Кюндюз 1-3 градус джылы, кече да 5-6 градус сууукъ боллукъду. Черкесск шахарда эртденбладан башлаб ингирге дери аз-аз къар джауарыкъды. Кюндюз 1-3 градус джылылыкъ сакъланса да, кече 5-6 градусха дери сууукъ боллукъду. Тамбладан башлаб ыйыкъны аягъына дери уа кюнле ачыкъ боллукъдула. МЧС-ни къуллукъчулары джолоучуланы сакълыкъгъа чакъырадыла.